te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e nō teie hepetoma, e nō teie matahiti 2020. E terā atu te tāpaʻo aroha mai roto atu ia ʻoutou, ʻia maitaʻi ʻoutou teie matahiti ʻāpī ʻo tē rāterehia atu nei tātou, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. E nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa atu te rero uira, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻaore rā tē rātere atu nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea tō tātou mau hoa here, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie matahiti ʻāpī, e teie hepetoma ʻāpī tā te Atua i faʻataʻa nō tātou tātaʻitahi. E nō reira, i rotopū ia tātou ʻo te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Tae noa atu ia ʻoe Papi Willie, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, Tihoti. Tae noa atu i Mata, tae noa atu te mau tiʻarautī o tā tātou pū, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. I ʻōmuaraʻa rā i tā tātou faʻanahoraʻa, nā Papi Willie e rave mai i tā tātou pure nō te ʻōmuaraʻa i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. Vai noa tātou i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua tā mātou e haʻamori nei. Te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiaʻi i te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru i te mea ʻua nehenehe ai ʻoe ʻia faʻatae faʻahou mai i teie hepetoma mātāmua nō teie matahiti ʻāpī tā mātou e tomo nei, i roto i te haʻamori faʻahouraʻa ia ʻoe, i roto i te faʻaitoitoraʻa ia mātou te tahi e te tahi, mai roto mai i tā mātou haʻapiʻiraʻa tāpati ʻo tei faʻaineine-taʻa-ʻē-hia nō te ʻōmuaraʻa o teie tuhaʻa nei. E tei niʻa ia tā mātou tuatāpaparaʻa i te faʻahitiraʻa i tō ʻoe parau, mai roto mai i te perofeta Taniera. Nō reira e tō mātou Atua, tē tāparu ra mātou ia ʻoe, ʻia pārahi mai ia ʻoe i rotopū ia mātou, ʻia riro ʻoe, ʻo ʻoe e tō mātou ʻorometua, ʻo tē nehenehe e hōroʻa mai i te tahi faʻaitoitoraʻa taʻa ʻē i roto i te parau tā mātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi. Pārahi ʻāmui mai i rotopū ia mātou mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. ʻIa ani ia mātou i teie pure, i roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru tā tātou pure, Papi Willie. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tē mātaʻitaʻi mai i teie faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati i te mau hepetoma atoʻa, e terā atu te nūmera niuniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, 49 45 59 e 60. E hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, nō niʻa iho i te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai e tē mātaʻitaʻi mai nei, tei roto tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa mātāmua nō teie matahiti 2020, i roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te puta Taniera, e ʻua riro teie puta ei arataʻi ia tātou, e mai roto atu teie tuhaʻa hōʻē te parau nō te Faʻaora, tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu. E tē faʻahiti nei te upoʻo parau nō te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma maʻiri aʻe nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau mai te taiʻoraʻa e tae atu i te ʻiteraʻa. I te ʻOhipa i te pene 8 i te ʻīrava 10, ʻīrava 30. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e horo atu ra Firipa i reira, e faʻaroʻo atu ra iāna i te taiʻoraʻa i tā te perofeta ra, tā Itaia, i nā ʻō atu ra ē, e tē ʻite na ʻoe i tā ʻoe e taiʻo ra? E i roto i te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma maʻiri aʻe nei, i te taeaʻe Fredo, tē faʻahitihia ra te parau nō Ietu i roto i teie puta a Taniera, e ʻua riro teie faʻahitiraʻa tā te Pīpīria tāʻatoʻa e faʻahiti nei, mai te puta Tenete tae atu te puta ʻApotarupo, ʻua riro te parau nō Ietu, ʻo tei faʻahiti pāpūhia, e hau atu hoʻi rā, mai roto atu teie puta Taniera, e tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻite anaʻe tātou i te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te mau parau tohu, noa aʻe te mau parau tohu hoperaʻa ao, e roaʻa ia tātou te faʻataʻa ʻē i te mau parau tohu nā Taniera e tā te tahi atu mau perofeta, mai ia Itaia, Amota e Ieremia. E i roto i tā tātou tuhaʻa mātāmua, tē faʻahitihia ra te parau nō Ietu, te ao nō te puta Taniera. E te taeaʻe Fredo, i roto i teie hiʻoraʻa o teie haʻapiʻiraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e manaʻo pāpū, tauturu ai tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama ē, e ʻere noa te ʻāʻamu noa nō Taniera o tei faʻahiti i roto i te puta, e tē faʻahitihia ra te parau e te hiʻoraʻa nō Ietu, mai roto atu teie pene piti, e te mau pene atoʻa o tei faʻahitihia i teie haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, mahana ʻāpī. Parau mau i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tā tātou i tuatāpapa mai na, i roto hoʻi i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te haʻamanaʻoraʻa paʻi ia tātou, te parau paʻi o te puta Taniera, e ʻua riro te parau o te puta Taniera e hau atu ā, e parau nō Ietu, te parau ra paʻi e aʻo, e rito mau, i roto mau ā paʻi te parau o te puta Taniera, e tē faʻahitihia ra, ʻia hiʻo tātou i roto i te mau pene, e te parau hoʻi ra nō Ietu, e tē taʻa ra ia tātou, mai teie ʻōmuaraʻa hoʻi i roto i te parau tā tātou upoʻo parau, tē nā ʻō ra, mai te taiʻoraʻa e tae noa atu i te ʻiteraʻa. Parau mau, e haʻamāuruuru ra i tō tātou mau taʻata tuatāpapa, e parau tātou, e te mau taʻata nā mua atu, e mai ia Miller, paʻi i tuatāpapa i teie parau, ʻo tā tātou atoʻa e ʻite ra, nō te mea, ʻia hiʻo tātou te puta Taniera, mai roto mai teie tuatāpaparaʻa i teie puta Taniera, e fā mai ai te parau te oraraʻa o te ʻĒtārētia i te mahana hitu. E tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te faʻaʻiteraʻa te Taniera, e tē taʻa ra ia tātou tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa, i roto hoʻi i te mau puta, i roto i te puta Taniera e parau tohu e faʻahitihia ra, e te tahi o te mau parau tohu i roto hoʻi i te parau te Faufaʻa Tahito, e tē taʻa ra. Nō te mea e hoʻi tātou i roto i terā taʻo o te reo farāni, apocalyptique, tē faʻahitihia ra paʻi, terā paʻi parau e, parau tohu e rō te ao, ā? Te auraʻa, mai te faʻahiti ra e Taniera, ʻo tā tātou atoʻa e ʻite ra i roto i te ʻApotarupo, i roto i te tau, te reira mau ʻohipa e tupu ai. E tē taʻa ra ia tātou, te parau atoʻa, e mau parau tohu e tupu, nō mau, ia mau te parau o te Atua, ʻia hoʻi tātou i roto i te manaʻo o te oraraʻa, te perofeta o Iona, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i te reira parau tō te parau tohu, tō te faʻaʻiteraʻa, e tē taʻa ra ia tātou i roto noa i te faʻahitiraʻa Iona e 40 mahana i ʻore e tātarahapa, e nina roa, e haʻamou roa te Atua. Mai te vāhi ra tā tātou i ʻite ra, e tē vai ra paʻi te taʻa-ʻē-raʻa, ʻia hiʻo na e tātou i te parau tā Taniera e faʻahiti ra, mai tā tātou e hiʻo ra, e tae noa atu hoʻi i te parau nō te tahi o te mau perofeta, e tā rātou e faʻahiti ra, tē vai ra hoʻi te taʻa-ʻē-raʻa. Nō te mea i roto i te tau tā Taniera, e tā te faʻahitiraʻa Ioane atoʻa i roto i te ʻApotarupo, e ʻite ra tātou, te reira parau o te mau parau tohu, e te faʻahitiraʻa apocalyptique, e classique paʻi i roto i te reo farāni, e nā te reira paʻi e faʻaʻite ia tātou, e mea faufaʻa teie parau, nō niʻa hoʻi tā tātou e tuatāpapa i te ʻōmuaraʻa, i roto hoʻi i te puta Taniera, mai te faʻahiti ʻua riro Ietu e aʻo, te auraʻa, e rito, nōna te parau e faʻahitihia ra i roto i te tumu parau hoʻi o te Taniera, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa atoʻa nō tātou, nō te mea te parau tā tātou tuatāpapa i teie mahana, e hoʻi noa hoʻi i niʻa i te Atua, te Atua tā Taniera hoʻi i tiʻaturi, i roto i tō rātou oraraʻa, i te Atua ia tātou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu mai. Nō te mea, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i maʻiri iho nei, e ʻite ra tātou i roto i te roaraʻa o te tau 2500 te roaraʻa paʻi i teie parau o te Taniera, mea ʻaita ra paʻi te Atua e taui aʻe tōna here i niʻa i te mau taʻata noa atu ā e aha atu ra te fifi e tae mai, e ʻite tātou i te Atua, i te rima o te Atua, i roto i te arataʻiraʻa, i tōna iho pupu taʻata, ʻia faʻahoʻi mai tātou i roto i teie mahana, e riro atoʻa teie parau nō te puta Taniera e haʻamanaʻoraʻa ia tātou tō te Atua aroha, e arataʻiraʻa mai, mai ʻō mai i te oraraʻa, e tae mai i te, e tae atoʻa mai i te mahana, e fā mai ai tō tātou Faʻaora, ʻite tātou i te parau te here o te Atua i te taʻata ra, ʻia hoʻi te taʻata i te Atua, ʻia ora i roto i te pārahiraʻa, i roto i te tiʻaturiraʻa, e te faʻaroʻo i roto i te Atua. Te tahi mau manaʻo, a Lucy, i roto i te parau tā tātou. Fredo. Nō reira, Papi Willie, te manaʻo tumu tā tātou e tāpeʻa mai mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu te parau tumu i roto i te puta nō Taniera, e te mea ia tā Taniera e faʻahiti i te pene 2, ʻoia hoʻi teie ʻōrama ʻo tei ʻitehia e te ariʻi Nepukaneta, e tē faʻaʻite nei teie pene 2 i te parau nō te ʻōfaʻi ʻo tei haere mai nō te vāvāhi i teie tiʻi, e aha te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai, mai roto atu i teie hiʻoraʻa ʻo tei hōroʻahia mai ia tātou, nō te mea, mai tā te taeaʻe Fredo i faʻahiti i rāua ra, tei roto i te tau tātou e nehenehe ʻia ʻite ē, e aha mau rā te parau nō te tereraʻa o tō tātou ao, e nā vai e faʻatere, e nā vai e tiʻaʻau te reira, Papi Willie. E, parau mātāmua fāriʻi mai ai tāpaʻo nō te aroha. Tātou fārerei faʻahou ra i te poʻipoʻi ʻāpī i roto i teie hepetoma mātāmua, tā tātou faʻanahoraʻa nō teie matahiti ʻāpī tā tātou e rātere faʻahou nei. I roto i teie tuatāpapa tā tātou e haere atu nei, mai teie ʻāvaʻe, teie ʻāvaʻe Fepuare, te ʻāvaʻe Māti, ʻua mahiti mai te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī nā tātou, ʻoia hoʻi, te parau ʻo tei hōroʻahia mai e te perofeta Taniera, nō niʻa iho i tō tātou Faʻaora ia Ietu Metia. Tē taiʻo ra tātou i roto i te puta Ruta i te pene 24, i te ʻīrava 44. E teie puta nei, ʻua paraparau noa na tātou i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. ʻIa faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō Ietu i roto i te puta o te Faufaʻa Tahito, tā te ʻīrava ia e hōroʻa mai ra ia tātou. Mai tāʻu e parau ana ia tātou ē, i roto i te Ruta i te pene 24, i te ʻīrava 44, tē parau ra ʻo Ietu ē, e ʻere i parau atu na vau ia ʻoutou, e ʻia pāpaʻihia tōʻu nei parau i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, e i roto i te mau taramo. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i teie parau, e parau teie nō te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito. E i roto i te parau nō te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito, tā te Faufaʻa Tahito e hōroʻa mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi nei, e faʻaʻite mai ra te Faufaʻa Tahito ia tātou i te parau e fānauhia mai te hōʻē Metia i roto i teie nei ao. E ʻia haere mai tātou i te pae hopeʻa o te Faufaʻa Tahito, e haʻamata mai ai tātou i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua tae mai te reira Faʻaora i roto i teie nei ao. E ʻia haere mai tātou i te pae hopeʻa o te puta o te ʻApotarupo, e ʻite tātou ē, e hoʻi faʻahou mai taua taʻata ʻo tei parauhia tōna parau i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, taua taʻata ra ʻo tei parauhia tōna parau i roto i te taime fānauraʻa, e ʻo taua taʻata ra ʻo tei reva i niʻa i te raʻi, e i roto i te pae hopeʻa o te puta ʻApotarupo, tē ʻite ra tātou ē tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Ioane i te parau nō tō Ietu hōʻē ʻahuraʻa mai. Mai te peu ē ʻua faʻahitihia te parau nō Ietu, terā iʻoa ʻo Ietu. Mai tāʻu parau ānei, e ʻere ā terā tātou paraparau i te parau nō Ietu i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, ʻeiaha rā i roto i te iʻoa ʻo Ietu, i niʻa iho rā i te iʻoa ʻo Iehova, ʻua tuatāpapa na tātou i te reira parau. E mai te peu ē, ʻua faʻahitihia te parau nō Ietu, ʻoia hoʻi i niʻa i te iʻoa ʻo Iehova, i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, e tāpaʻo faʻaʻite ia ē, e tino faufaʻa rahi teie tā tātou e au ʻia tuatāpapa i tōna parau, mai tā te perofeta Taniera e hōroʻa mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ʻite tātou i te faufaʻa rahi, i te maitaʻi, e te ora, ʻia tiʻaturi tātou i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻo tā te Atua i tono taʻa ʻē mai i roto i teie nei ao, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata ʻo tei tiʻaturi iāna. E i roto i te taʻatoʻaraʻa o te puta a te perofeta Taniera, e nehenehe ai tātou ʻia tātuhaʻa i roto i te mau manaʻo ʻo tē au ia tātou ʻia paraparau i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. Nā reira, te taeaʻe Alfredo, nō te haʻamāramaramaraʻa ia tātou, te feiā ʻo tē faʻaroʻo mai i te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē faʻahiti poto noa ra teie E manaʻo ana tātou i teie poʻipoʻi ʻo te mea ʻo tā tātou tuatāpapa i teie hepetoma maʻiri nei, ʻoia hoʻi i roto i te pene 4 o te puta Taniera, te pene 5 o te puta Taniera, tē faʻahitihia ra te haʻavāraʻa i niʻa ia Nepukaneta te ariʻi, e te haʻavāraʻa i niʻa ia Peretatara. E i roto i teie hiʻoraʻa ʻo tē hōroʻahia mai i roto i teie nā pene e piti, nā teie mau parau ʻo tē haʻapāpū ia tātou ē, ʻo vai mau te tiʻaʻau ra te parau nō te oraraʻa o teie ao. ʻOia, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻāʻamu paʻi o tā te Taniera e faʻahiti ra. ʻIa hoʻi tātou i te ariʻi mātāmua e parauhia te parau nō Papuronia. E tē taʻa ra ia tātou, e noa atu ā paʻi te faʻaararaʻa a Taniera i roto i te ʻōrama tāna i ʻite, e nō te tātararaʻa, ʻia māramarama te taʻata tē vai ra te Atua i niʻa i te raʻi. E ʻua fāriʻi, i te taime poto noa ra, te ʻāʻau o teie ariʻi, e ʻua tiʻaturi ʻoia. Teie nei rā, mea i roto rā i tōna huru, nō te mea e moʻehia tātou, nō te mea i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, e tē parauhia ra te vāhi paʻi haʻamauhia e Papuronia, e parau nō te naneraʻa. E te reira naneraʻa, e tae atoʻa i te naneraʻa o te oraraʻa arataʻi o teie ariʻi. Tā tātou i ʻite noa atu ā paʻi te reira parau ē, mai ia Taniera mai te faʻaʻiteraʻa o Taniera, tē vai ra hōʻē Atua i niʻa i te raʻi, ʻo tē nehenehe e hōroʻa e tātara i te reira, ʻaita atoʻa hoʻi rā i muri iho teie ariʻi i tāpeʻa i te reira parau. Nō te mea, ʻahari paha ʻoia e tāpeʻa maitaʻi i te parau i parauhia, manaʻo au ē, e nehenehe ʻoia e fāriʻi i te Atua i roto i tōna oraraʻa. E fāriʻi ʻōna i teie parau. Nō te mea rā, ʻaita ʻoia e fāriʻi, e tē vai ra te tahi o te mau ʻetaʻetaraʻa o te ʻāʻau mai te ʻetaʻetaraʻa o te ʻāʻau o Faraō i roto i te anotau o Mōte. E tē ʻite ra tātou hoʻi tōna huru, ʻua rave ʻoia i te tahi o te mau ʻohipa tano ʻore, e tae noa atu atoʻa i te ʻimiraʻa i te rāveʻa e haʻapohe i teie mau tāvini tō Taniera, e tē taʻa ra ia tātou, noa atu ā paʻi te mau parau faʻaararaʻa ē tē vai ra te Atua i niʻa i te raʻi, i mua i te tahi o te mau taʻata, ʻaita rā hoʻi e tāpeʻahia mai te parau nō te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. I teie mahana, ʻia hiʻo tātou i te reira fifi, e tē vai noa nei ā te reira fifi i roto i te oraraʻa o te taʻata. I terā huru tiʻaturi ʻore ra i te Atua, i te mau mea atoʻa nō ʻō mai te Atua. ʻO tā tātou e ʻite ra, i roto hoʻi i te huru o teie ariʻi. E tae noa atu te reira parau nō te haʻavāraʻa, nō te faʻautuʻaraʻa tā te Atua. ʻUa faʻaara te Atua, nā roto i tōna tāvini ia Taniera, te ʻohipa e tupu i niʻa iāna, ʻua ʻite tātou e aha te huru o teie taʻata i roto i tōna oraraʻa i muri iho. 7 matahiti te oraraʻa i rotopū i te mau ʻanimara. ʻAmuraʻa i te ʻAiseraʻela mai te ʻanimara atoʻa, e tē taʻa ra ia tātou, te fifi te reira. ʻUa tae mai ra i te pae hopeʻa, nō te mea, ʻua parau te paha o te Atua, ʻua faʻaʻite te Atua, e te mana faʻatere tei roto iāna, te parau nō teie ao, e mai roto mai hoʻi i te ariʻi hopeʻa, maori rā ia Peretatara, tē ʻite ra tātou e hōroʻahia atu ra, ʻua tae hoʻi i te ʻotiʻa, e tā te Atua e parau mai roto i tōna tāvini ia Taniera, e tauihia te parau, te mana te faʻatereraʻa, e ʻua tupu te reira. Manaʻo au ē ʻahari, mai tāʻu e parau ra, e ʻāraʻuaʻe teie ariʻi i fāriʻi i te Atua i roto i tōna, i faʻaroʻo. Nō te mea te parau ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i taiʻo, ʻoe, mai te taiʻoraʻa e haere roto i te ʻite, parau mau ʻahari teie ariʻi haʻapaʻo, manaʻo au ē tē vai ra te tahi ʻimiraʻa, te rāveʻa e taui i tōna iho oraraʻa. Terā rā, nō te mea, tō roto i te naneraʻa, e nane noa hoʻi. E ʻore hoʻi te parau nō te Atua e aurarohia. E ʻua tae roa te reira i te faʻatupu i te hāmani ʻino raʻa i te mau taʻata o te Atua. Te mau manaʻo. Māuruuru nō teie review a Papi Willie, tā Alfredo, i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma i maʻiri nei, e haere tātou i niʻa iho i te tuhaʻa piti o te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, e tē faʻahiti nei te parau ē mai Ierutarema tae atu i Papuronia, e tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, tē faʻahiti i roto i Taniera, i te pene 1 i te ʻīrava 17, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua hōroʻa mai ra te Atua i teie nei puʻe tamariʻi e toʻomaha, i te ʻite, te paʻari, e te mau parau atoʻa, e te ʻaravihi, e ʻite hoʻi tō Taniera i te mau ʻōrama, e te mau taʻoto. E i roto i te haʻapiʻiraʻa, Papi Willie, tē faʻahiti ra ē ʻaita te Pīpīria i ʻEtaia i te faʻaʻite i te paruparu o te taʻata nei, e tei hiʻa i roto i tōna oraraʻa, mai tei faʻahitihia i roto i te Tenete i te pene 3, te toparaʻa tō tātou nau metua mātāmua i roto i te hara, e te hōhoʻa ia, te hohorahia mai nei te mau pāpaʻiraʻa i te nātura hara. E ʻo te taʻata nei, te peʻapeʻa e tāna e faʻatupu. Teie rā, i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau nō te mea, e ʻere paʻi, ʻaita pauroa te taʻata e ʻore e faʻaroʻo ʻore nei, nō te mea, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē faʻahitihia ra te parau nō niʻa iho i teie ʻaito nō Taniera, e tae noa atu tōna nau hoa, e tē nā ʻō ra ē, e tae noa atu i mua i te mau tāmataraʻa pūai e tē tūraʻi nei ia rātou, ʻia ʻore e haʻapaʻo maitaʻi. E te tahi o te mau hiʻoraʻa o taua haʻapaʻo maitaʻi ra, tei roto ia i te puta Taniera o tā tātou e tuatāpapa i te hepetoma. Teie nei, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te ʻīrava tumu nā tātou i te poʻipoʻi nei, te mea tā te Atua i hōroʻa i roto ia rātou? ʻOia hoʻi, te parau nō te paʻari, te parau nō te ʻaravihi, te parau nō te ʻite, e nō te tātararaʻa i te taʻoto a te ariʻi Nepukaneta. Papi Willie. ʻAita paʻi te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana e taʻa ʻē roa ra e te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻāvaʻe ʻātopa noa mai te titema i te mea nei. Te ʻāvaʻe ʻātopa noa mai te titema, tē ʻite ra tātou i te fifi o te fārereihia e te nuʻu, ia te nuʻu, teie nūnaʻa ʻĪteraʻera, tō rātou faʻaruʻeraʻa i te Atua, ʻua ʻāfaʻi-tītī-hia rātou, haʻaparahi i Papuronia i roto i te roaraʻa e 70 matahiti te maoro. E i muri aʻe i te 70raʻa o te matahiti, teie te Atua e faʻahoʻi nei i te toeʻa o tei toe mai, mai roto mai ia ʻĪteraʻera e parahi ra i te fenua Papuronia, faʻahoʻi faʻahou i Ierutarema. ʻO te mea mai tā tātou i tuatāpapa ana i teie matahiti i maʻiri aʻe nei. E te rahiraʻa o teie mau taʻata o tei faʻahoʻihia i Ierutarema, mau taʻata ïa o tei fānauhia i Papuronia. Teie nei, te taeraʻa i Ierutarema, e tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, mai Ierutarema, e tae atu i Papuronia. Te auraʻa, tē hinaʻaro nei te haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma, e faʻahoʻi faʻahou mai te mea o tā tātou i tuatāpapa i teie matahiti i maʻiri aʻe nei, i teie poʻipoʻi, i haere nā roto faʻahou ia te pāpaʻi parau ia Etera, e ʻo Nehemia. Nā roto rā i te perofeta Taniera. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te ʻāʻamu o tei faʻahitihia e te perofeta Taniera, i te taime tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 1 ē, e tae aʻera i te toru o te matahiti o te hau o te ariʻi o Iuta, Iehoiakima, i haere mai ai te ariʻi o Papuronia, ʻo Nepukaneta i Ierutarema, e ʻua haʻati aʻera i taua ʻāua ra. Teie nei, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, e ui paʻi ia tātou i te tahi uiraʻa ē, nō te aha paʻi te tumu te Atua i ʻāfaʻi mai ai te ariʻi ia Nepukaneta i Ierutarema, nō te haruraʻa i te faʻatereraʻa i roto i tōna rima, e ʻeiaha atu ā nō te faʻatereraʻa, i roto rā i te arataʻi-tītī-raʻa i te mau taʻata o tei parahi ra i Ierutarema i Papuronia. Tē vai ra te hōʻē tumu. E taua tumu ra, nō te mea ʻua faʻaruʻe te pupu taʻata o te Atua i te Atua iho. Teie nei e hoʻi mai tātou, ia tātou i teie mahana i roto i teie ao tā tātou e parahi nei i teie mahana. Mai te peu ē, eʻita tātou, i roto i te mau tītauraʻa i tītauhia mai ia tātou, mai terā tau e tae roa mai i teie mahana. ʻIa haʻamanaʻo tātou ē, e ʻere paʻi ʻo ʻoe te ora ia ʻoe iho. Tō ʻoe ora i teie mahana, nō ʻō mai i te Atua ra. E aha paʻi ia tā ʻoe faʻahoʻiraʻa nā te Atua? Teie ia haʻapiʻiraʻa tā tātou e au ia mātaʻitaʻi mai teie hepetoma, mai Ierutarema e tae atu i Papuronia. ʻOia hoʻi te tuhaʻa mātāmua teie tā tātou i tuatāpapa mai teie matahiti i maʻiri aʻe nei. E i roto i te reira vairaʻa, ʻia hiʻo na tātou i roto i te pene 1, Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, i muri aʻe i te riroraʻa mai o te mau taʻata ʻo tei faʻatītīhia mai roto mai ia Ierutarema ʻāfaʻihia i Papuronia, nō te mea te ariʻi Nepukaneta, tē vai ra tāna ʻōpuaraʻa. E tāna ʻōpuaraʻa i roto i tōna oraraʻa, maoti rā, ʻia nehenehe teie fenua o Papuronia, ʻia riro ei fenua o te araʻa, tōna iʻoa i roto i te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei. E nā roto i te araʻaraʻa o tōna iʻoa i roto i te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei, e au teie ariʻi ʻia māʻiti i te tahi mau tino maitaʻi, mai roto mai i teie mau taʻata ʻo tei faʻatītīhia mai Ierutarema, nō te arataʻi mai ia rātou i Papuronia. ʻIa nehenehe te tahi mau taʻata maitaʻi māʻiti taʻa ʻē e te Atua, nō te arataʻiraʻa i teie fenua i mua, ʻia ʻitehia mai, mai roto mai i teie nā taʻata Hepera, ʻoia hoʻi e maha rātou. Tē vai ra ia te mau iʻoa o tā tātou e faʻahiti i muri aʻe. ʻĀruʻe paʻi ia tātou i te pūʻoiraʻa o te toeʻa nō teie ʻāʻamu, tāʻu e faʻahiti atu nei tātou. Māuruuru, ā. Rā, te nuʻuraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Fredo, tē faʻahiti nei te Pīpīria ia tātou, te puta Taniera, noa atu e tuatāpapa noa ai tātou i te puta, e au rā ia tātou ʻia haʻamanaʻo maitaʻi ē, te ʻaito mau o teie puta, e ʻere ïa ʻo Taniera, ʻo te Atua rā. E ui ia tātou ē nō te aha rā. Nē, ʻia ʻite maitaʻi tātou i te mau pāpaʻi tei faʻaʻitehia mai, e te haʻapaʻo maitaʻi o Taniera, e tōna mau hoa. E ʻere te mea ʻōhie, nō te mea, e ʻere paʻi hōʻē noa taʻata, e maha rā rātou. E nō te mea rā, ʻua rave rātou i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, e ʻua ʻeufe rātou i mua i te Atua, e reira te pūai e ʻitehia i roto ia rātou. Teie nei, tāmata na tāua i te hiʻo mai, e aha rā tā Pauro i faʻahiti i tō Timoteo i te pene, Timoteo 2, pene 1, i te ʻīrava 12, e tae noa atu i te ʻīrava 13, te taeaʻe Fredo. Alors, 2 Timothée chapitre 1, versets 12 et 13, e tē nā ʻō ra, te ʻīrava 12, i roʻohia mai ai au i taua mau mea ʻiʻino nei, ʻaita rā vau i haʻamā. ʻUa ʻite hoʻi au i tāʻu i faʻaroʻo aʻenei, e ʻua ʻite au ē, e tiʻa iāna ʻia tīaʻi i tāʻu i tuʻu atu iāna ra, e tae noa atu i taua mahana rahi ra. E te ʻīrava 13, e tāpeʻa maitaʻi i te hiʻoraʻa parau mau tā ʻoe i ʻite iāʻu nei ra, mā te faʻaroʻo e te hinaʻaro i te Metia ra ia Ietu. ʻEre, mea nehenehe teie parau nei, te faʻahiti ia e Pauro, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia tuʻu mai ia Taniera tae noa atu tōna mau hoa, te tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, i roto i te Atua. ʻOia, ʻua tano hoʻi te manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra hoʻi ra ia tātou, nō te mea e hiʻo tātou i roto i te puta Taniera. Mai tā te haʻapiʻiraʻa tāpati tā ʻoe e faʻahiti ra ia rāua, te ʻaito mau i roto i teie ʻohipa, maori rā ʻo te Atua. ʻIa hoʻi tātou i roto i te tumu parau mātāmua, te parauhia ra mai Ierutarema mai, tae noa atu i Papuronia. E te ʻite o teie mau tamariʻi, e hau atu ā e tae noa atu i te paʻari, e tae noa atu i tō rātou ʻaravihi nō ʻō mai te Atua ra. E te reira mea ʻua ʻohipa na rātou, e vai ra i Ierutarema, tō rātou oraraʻa i Ierutarema. E te reira mea ʻua vai noa i roto ia rātou. E arataʻi tītīhia atu ra rātou i rāpae, e i roto i teie fenua naneraʻa, ʻaita roa hoʻi te reira tauiraʻa, te reira parau, e parau o tō rātou faʻaroʻo i taui noa aʻe. Nō te mea, ʻua tuʻu rātou te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. E ʻite ra tātou i te faufaʻa o teie haʻapiʻiraʻa. Mai teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i teie mahana, i te oraraʻa o te mau tamariʻi i teie mahana, mai te hea paʻi te huru o te mau tamariʻi a te Atua, e parau tātou e te ʻite, e te paʻari, e te ʻaravihi, ʻia topa noa atu ā i roto i te mau fenua i Marite. E moʻehia ānei paha i te mahana tāpati i te haere i te pureraʻa? ʻO rātou, ʻaita. Te reira tiʻaturiraʻa rātou i roto i te Atua, noa atu ā i rāpae au aʻe i te fenua e haʻavīhia ra rātou, mai tō rātou faʻaroʻo, e te oraraʻa, e te peu tā rātou e rave. E nō te Atua, ʻaita e tauiraʻa. I teie mahana, ʻia hiʻo tātou, e manaʻo noa terā, e pēnei, e moʻe roa hia ra i te mau tamariʻi a te Atua i haere i rāpae i te mau fenua ʻē, e mahana tāpati terā. Haʻamori i te Atua i taua mahana, nō te mea tē haʻamori ra terā mau tāvini, te mau tamariʻi a te Atua i ʻō i te reira fenua, i te Atua i taua mahana ra. I ʻō nei, e aha, e taui tātou, e te parau ra, ʻaita atoʻa rātou i taui nō te aha, e tano hoʻi terā parau ē, te Atua, ʻua riro e ʻaito nō rātou i roto i tō rātou ra. Nō te mea i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻite hoʻi tātou i te rima o te Atua i te arataʻiraʻa ia rātou. Faʻaʻiteraʻa ia rātou i te paʻari i roto i te mau tātararaʻa. E tō rātou iho oraraʻa, i te parau nō te ea. E tē taʻa ra ia tātou, nō te aha, nō te mea, ʻua ora rātou i Ierutarema. ʻUa haʻapiʻihia rātou i ʻō, ʻua ʻite rātou i te reira mau haʻapiʻiraʻa. ʻA taui noa atu ā te fenua, e poro hoʻi rātou i te parau nā te Atua, i au tā te Atua i hinaʻaro ra ia rātou, i haʻapiʻi ia rātou. Te paʻi e taui i te mau manaʻo. Māuruuru, Papi Willie, tē faʻahiti nei ʻo Ietu i roto i te Ioane te pene 15, ʻīrava 5, te peu hopeʻa hoʻi ra o te ʻīrava, Jean chapitre 15, verset 5, à la fin de ce verset, tē nā ʻō ra paʻi ē, taʻa ʻē ʻoutou iāʻu ra, ʻaore roa ia e mea e tiʻa ai ia ʻoutou. ʻUa riro teie faʻahitiraʻa manaʻo o tā Ietu i faʻahiti i roto i te ʻEvaneria a Ioane, e tauturu ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama te tiʻaraʻa o Taniera, e tae noa atu tōna mau hoa, e hou rā tāua e haere mai i roto i teie pene mātāmua o te puta Taniera, tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi te mana faʻatere o te Atua. E tē ʻōmua nei te puta o Taniera i niʻa i te hōʻē hōhoʻa, pau ʻia hiʻo-anaʻe-hia nō te taime mātāmua. E ʻua pau ʻo Iuta i mua ia Nepukaneta, e te mau taoʻa o te hiero ʻua hōpoi-ʻē-hia ia i te fenua Tenatara. E mai Ierutarema mai e ʻitehia teie taoʻa Tenatara i roto i te Pīpīria, i roto i te hōʻē puta tei faʻahitihia i roto i te Tenete i te pene 11, i te ʻīrava 2. E aha te auraʻa teie parau, Papi Willie, te iʻoa nō teie ʻoire, te fenua Tenatara? I roto paʻi i te tahi o te mau tuatāpaparaʻa, e nehenehe paʻi tātou ʻia parau ē, ʻo te tahi o te mau vāhi mātāmua i hāmanihia e teie taʻata ʻo Nimerota te iʻoa, ʻere? Nimerota ʻo te tahi ā tāmuta rahi paha i te reira tau. Nāna i ʻōpua i te ʻōpuaraʻa nō te paturaʻa i te hiero, ia te hiero. Teie patu e, ʻia ʻore paʻi te Atua ʻia aroha mai ia rātou, e mai te peu e faʻautuʻa faʻahou te Atua ia rātou. Mai tā te Atua i faʻautuʻa ana i te nūnaʻa nā mua atu ia rātou. I niʻa ia rātou i te pā. I ʻō paʻi ia rātou e pārahi ai. Teie nei, e ʻere te reira te ʻōpuaraʻa nā te Atua. Hōʻē atoʻa i huru e teie ao tā tātou e ora nei i teie mahana. Mai te peu ē, tē hāmani nei tātou i te tahi mau aoraʻi, te tahi mau entrepôt, nā reira paʻi tātou i te parau. Haʻaputu tātou i te māʻa nā tātou ʻia tae noa i te reira taime fifi. ʻO vai tē fānaʻo i te reira māʻa? Te ʻenemi ia, ʻere? Mea pāpū maitaʻi te reira parau. E aha rā te haʻaputu i roto ia tātou, terā ia taura tāʻamu ia tātou e tō tātou Atua. Te reira taura i tōna e mutu mai te peu ē tē vai ra tō tātou tiʻaturiraʻa, haʻamauraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nāna i hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau mea atoʻa. Alors, ʻia hoʻi mai tātou i roto i teie tuhaʻa piti, tuhaʻa mātāmua. Nā ʻō ra paʻi e te mana faʻatere. I roto i te mana faʻatere, tē hiti ra paʻi te hōʻē tuhaʻa i raro nei, te parau nō te ariʻi ʻo Manate te ua o tē faʻatere mai nei te nūnaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera i te reira tau. E aha te ʻohipa tā Manate i rave, maoti rā ʻo te fāriu-ʻē-raʻa ia e tōna mata ʻia ʻore e haʻamori faʻahou i te Atua ʻo tei hōroʻa mai te tiʻamāraʻa iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia faʻatere i te nūnaʻa ʻāti Iuta. Te vāhi fifi, ʻua peʻe teie taʻata nei i tōna iho hinaʻaro, e nā roto i te reira vairaʻa ʻua faʻaruʻe i te Atua, e tōna faʻaruʻeraʻa i te Atua tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te tahi tonoraʻa mai te Atua i te nuʻu nō rāpae, nō te haere mai, nō te rave hope roa raʻa i te mana faʻatere a te ariʻi ʻo Manate nei. Teie nei, i roto i te tahi tuhaʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia tāmā anaʻe te Atua i te reira ʻoire, e tāmā te Atua i te ʻoire, mai te taʻata e tāmā nei tāna pani tunuraʻa māʻa, ʻere? ʻIa tāmā anaʻe tātou i te tahi taime, hōroʻahia mai te vaisselle nā tātou e tāmā. ʻAita tātou e tāmā noa i te vāhi te reira te māʻa te haʻaputuraʻa. E tāmā tātou i te taʻatoʻaraʻa. Hōʻē atoʻa ia te taʻata ʻia tāmā i tāna pani, tāmā, e tunuhia i te māʻa, e tāmā ʻōna i te taʻatoʻaraʻa, te rotoraʻa, e te rāpaeraʻa. Nō te aha i faʻahiti ai teie parau? Faʻahiti ra te tātararaʻa i teie parau ē, mai te reira atoʻa tā te Atua e tāmā ra i te faʻatereraʻa a Manate. Te ʻoreraʻa e hōroʻa faʻahou i te hōʻē tiʻaraʻa tāmā hope roa, ʻia ʻore ʻo te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia amo te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te fifi nō te faʻaruʻeraʻa i te Atua. E hōʻē atoʻa ia huru ā tātou i teie mahana, mai te peu e tāmau noa tātou i te hiʻo i tā tātou heiva, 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 tē vai ra te taime e faʻautuʻa te Atua ia tātou. ʻO vai ïa tē moʻehia ra i te reira vairaʻa? Te Atua. Māuruuru. Fredo. I roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, tē faʻahitihia ra te parau te ʻoire nō Ierutarema. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaʻiteʻitehia te mau feiā mana, feiā tiʻaraʻa teitei, mai roto atu teie ʻoire nō Ierutarema, e haere Papuronia. Teie nei rā, hou rā tāua e nuʻu ai i mua, tē faʻahiti nei teie ʻoire nō Ierutarema. E aha mau te auraʻa te parau nō teie ʻoire nō Ierutarema? E ʻere ānei teie te hōʻē ʻoire nō te haʻamoriraʻa i te Atua mau? ʻEre? Teie nei, te uiraʻa, mai te peu ē tē faʻahiti mai nei teie haʻapiʻiraʻa ia tātou, te reira te pū nō te haʻamoriraʻa i te Atua mau. Mai te peu paʻi ʻo ʻoe te hōʻē pipi a te Atua, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo nō te mea, i roto i te ʻīrava mātāmua, i te ʻīrava 2 o te Taniera i te pene 1, e taiʻo tāua i te ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua, tae aʻera i te 3 o te matahiti te hau o te ariʻi o Iuta, ʻo Iehoiakima, i haere mai ai te ariʻi o Papuronia, e ʻo Nepukaneta i Ierutarema, e ʻua haʻati aʻera i te nuʻu. ʻĪrava 2, e ʻua tuʻu atura Iehova i te ariʻi o Iuta, e Iehoiakima, i tāna rima, e te tahi pae ʻana nō te fare o te Atua, e ʻua hōpoi atura ʻoia i te fenua ra o Tenatara, i te fare o tāna ra Atua, e ʻua hōpoi hoʻi ʻoia i taua mau ʻāuʻa ra i roto i te fare vairaʻa taoʻa nō tōna Atua. Teie nei, te uiraʻa, Alfredo, ʻo ʻoe paʻi, ʻaore rā tātou te taʻata haʻamori i tō tātou Atua mau, e aha paʻi i tō tātou manaʻo i niʻa iho paʻi teie huru faʻaotiraʻa a te Atua, te ʻāfaʻi tītīraʻahia tātou, mai roto atu te vāhi haʻamoriraʻa, nō te haere i te hōʻē fenua ʻē. ʻOia, parau mau, tē vai ra hoʻi pēnei e paha te tahi taime, e nehenehe e parau ē, ʻeiaha paha i roto i te rahiraʻa o te mau taʻata tiʻaturi i te Atua. ʻAita ānei e manaʻo fēʻaʻa e ō mai i roto i tō tātou feruriraʻa? Nō te mea, ʻoia, tē parau ra vau ē, tē vai ra hoʻi i roto hoʻi i te mau taʻata tiʻaturi i te Atua, e tē vai ra hoʻi te parau nō te hape i te Atua i nā ʻō ai. I tuʻu ai ia rātou, mea ʻua ʻite tātou. E ʻua ʻite atoʻa rātou, nō te mea, e aha paʻi te Atua i tuʻu ai ia rātou i roto i te rima o Nepukaneta. Nō tō rātou hoʻi haʻahiʻeraʻa, nō te mea, e vai ra te parau faʻaauraʻa i roto i te Atua e ō rātou, ʻo te mea ʻo tā rātou i ʻore i haʻapaʻo. Teie nei, noa atu ā paʻi ē tē vai ra te mau taʻata tiʻaturi i te Atua. E ō rātou atoʻa hoʻi ia te tahi e peʻe atoʻa i roto, te rātou raʻa ia i roto i te reira, parau e haruraʻa i te fenua. Nō te mea, teie nei, mea e hiʻo ra rātou ē, e ʻere ānei te tahi taime e ʻōpuaraʻa atoʻa nā te Atua. Nō teie mau taʻata e parau au ē, mau taʻata faʻaroʻo e tiʻaturi ra i roto i te Atua, ʻia ʻore paʻi tō rātou faʻaroʻo ʻia paruparu, e ʻore ʻia tāpetepete, e ʻore atoʻa ra e vai te tōʻaruʻaruraʻa i roto ia rātou. E tiʻaturi vau nō Taniera, ʻaita atoʻa ʻo Taniera paha e tōna mau hoa i riro e te reira ei haʻapeʻapeʻaraʻa nō rātou, nō te mea, ʻua tiʻaturi rātou i te Atua. Nō te mea haʻamanaʻo roa i te manaʻo tā te e toru nā taureʻareʻa. ʻOre noa atu ā te Atua. Tē parau ra paʻi te reo, e ʻore nei paʻi te Atua e faʻaora ia mātou. ʻIte hoʻi mātou e piʻo i niʻa mua i tā ʻoe tiʻi. E tē taʻa ra ia tātou, mea e parau vau nō terā arataʻiraʻa i ʻō, nō terā hoʻi taivaraʻa o ʻĪteraʻera. Taivaraʻa i te Atua. E tē vai ra hoʻi ʻo te ora ra i roto i te hape, E tē vai ra te feiā e ora ra i roto i te haʻapaʻo maitaʻi, ʻo rātou hoʻi terā e ʻāfaʻihia atu ra i rāpae. Terā rā, te vāhi rā tāʻu e hiʻo ra i roto i teie ʻohipa, tō te Atua paʻi iʻoa ʻia nehenehe tō te Atua iʻoa ʻia faʻahitihia i ʻō mai. Parau mau, ʻua faʻahitihia Ierutarema, ʻua mātau noa tātou, te iʻoa o te Atua tei faʻahitihia, nō te mea nō te Atua te reira ʻoire, e mai ʻō mai hoʻi te haʻamataraʻa, te haʻamauraʻa a te Atua i roto i te parau ē, ʻo Ierutarema te vāhi te haʻamoriraʻa te reira i te Atua mau. Mea nehenehe atoʻa, teie arataʻiraʻa ia rātou, nehenehe atoʻa tō te Atua iʻoa i faʻahitihia, iʻoa ʻia faʻaʻitehia i roto i te huru o teie taʻata e ora ra i roto i teie fenua i Papuronia, mai tā tātou e hiʻo ra e ʻāraʻuaʻe ia Tinara, te vāhi naneraʻa, ʻia nehenehe tō te Atua iʻoa ʻia faʻahitihia i roto pū ia rātou. Mea nā roto ia vai, mea nā roto i teie mau taʻata, i te paʻari. Te auraʻa, i te paʻari, e ʻaravihi atoʻa, nō te mea, tō rātou oraraʻa ʻua haʻamau rātou i roto i te Atua. E tē ʻite ra tātou, te reira oraraʻa, hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo ra i roto i teie nā taureʻareʻa ʻāpī tā tātou e parau ra, te parau nō Taniera mā, e tae noa atu ia Apeneto mā, e riro te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, te oraraʻa tā rātou e ora ra, i ʻapo mai tātou, e te oraraʻa tā tātou e ora nei i roto i teie tau, tā tātou, nō te mea tei roto tātou ia Papuronia i teie mahana, te naneraʻa o teie ao, mai te hia tātou, e te huru, e tē vai ra ānei terā effet-raʻa te parau nā te Atua, i roto pū i teie ao, naneraʻa o Papuronia, te anotau, ʻaore rā tē mōrohi noa atu ra. ʻO rātou, ʻaita, nō te mea tē ʻite ra tātou, nā roto i te ʻāʻamu, tō rātou tiʻaraʻa mai, faʻaʻite, pāpū maitaʻi i te parau nō te Atua. Nō te mea tē parau ra tātou, ʻua riro te Atua iho, ʻo te ʻaito mau i roto i teie ʻāʻamu, nō tātou. ʻUa riro ānei hiʻoraʻa, nō tātou te mau feiā e faʻaroʻo mai ra, ʻo te Atua ānei te ʻaito i roto i tō tātou faʻaroʻo i teie mahana, ʻaore rā, ʻo tātou noa tō tātou ʻaito i roto i teie ao. Te hiʻoraʻa terā, i roto i teie parau. Māuruuru, ā. Nō te pūʻoiraʻa i teie manaʻo Papi Willie, ʻo tē faʻahitihia te tiʻaraʻa o teie nau taureʻareʻa ʻāpī e maha, nō te mea, mea faufaʻa ʻia ʻitehia te tahi tiʻa pāpū tō te Atua i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. E tē faʻahiti nei te puta a te mau Ariʻi 2 i te pene 21, ʻīrava 10 tae atu i te ʻīrava 16, alors, 2 Rois chapitre 21, verset 10 à 16. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, ʻua parau mai ra Iehova i te vaha o tāna mau tāvini o te mau perofeta ra, nā ʻō mai ra ē, nō te mea, nā te ariʻi o Iuta, nā Manate i rave i teie nei mau parau fafau, e ʻua rahi tāna parau ʻino i rave i te ʻāti Amori i mua iāna ra, e ʻua hara atoʻa Iuta iāna i tāna mau ʻītoro. 12, i teie nei, tē nā ʻō mai ra te Atua o ʻĪteraʻera, ʻo Iehova, inaha, ʻua fātata vau i te hōpoi mai i te ʻino rahi i niʻa ia Ierutarema, e ia Iuta, e riro i te turi atoʻa nā tariʻa atoʻa e piti o te feiā e faʻaroʻo ra, e 13, e tataʻi au i te aho o Tamaria, i niʻa atoʻa ia Ierutarema, e te faito o te ʻutuāfare o Ahapa, e tāmā vau ia Ierutarema mai te taʻata e tāmā i te ʻāuʻa ra, e te horoiraʻa, e te huriraʻa i tō niʻa pae ʻau i raro, e faʻaruʻe hoʻi au i te toeʻa o tōʻu ra fenua, e ʻa tuʻu atu ai i te rima o tō rātou ra mau ʻenemi, e riro rātou ei haruraʻa, ei paʻoraʻa taoʻa nā tō rātou mau ʻenemi. ʻĪrava 15, nō te mea, e ʻua rave rātou i te parau ʻino i mua iāʻu nei, e ʻua faʻaʻoʻo mai rātou iāʻu, mai te mahana mai ā i tae mai ai tō rātou mau metua, mai ʻAifiti mai, e tae roa aʻe nei i teie mahana. 16, rave rahi hoʻi te toto i maniʻi hara ʻore noa ia Manate, e ʻīʻī noa aʻera Ierutarema mai te tahi pae, mai e tae noa aʻera i te tahi pae, e te taʻa ra te hara i hara ai Iuta iāna i te raveraʻa i te ʻino i te aro o Iehova ra. Maoti, Papi Willie, te reo o tō perofeta. ʻEre, ʻo tei faʻahiti i te mau parau, e ʻaita hoʻi ʻo ʻĪteraʻera e faʻaroʻo i te reo o te Atua, e te mau faʻaueraʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe Papi Willie i mua paʻi i teie faʻavīraʻa, te ʻāʻau paʻi o ʻĪteraʻera, i mua paʻi te aniraʻa, te tāparuraʻa a te Atua. ʻĒ, ʻo te tapaʻi nei paʻi ia tātou i parauhia i ʻō nei, e tē nā ʻō ra paʻi i roto i te reo farāni, Israël avait le cou raide, ē? Terā paʻi taui ʻore o te manaʻo. I roto paʻi terā maitaʻi paʻi tā te Atua e faʻaʻite ra paʻi ia ʻĪteraʻera. Mai te peu ē, eʻita ʻoe e faʻaruʻe iāʻu, e rave au i te tahi mea maitaʻi hau atu i tā ʻoe e ʻite nei i teie mahana. ʻIa faʻaruʻe rā ʻoe iāʻu, e roʻohia mai ʻoe i te fifi e rave rahi. Teie ia tā tātou e ʻite nei, ʻia tae anaʻe mai tātou mai te ʻīrava 10, te pene Mau Ariʻi 1, Mau Ariʻi 2, te pene 21, te ʻīrava 10, tae atu i te ʻīrava 16, e ʻite tātou i ʻō nei, te tahi mau haʻapāpūraʻa tā tātou e ʻite ra, i tā te Atua i faʻaʻite i te mau ariʻi, ʻo tā te Atua iho i māʻiti, e i faʻatereraʻa i tōna nūnaʻa, te vāhi peʻapeʻa, i muri aʻe i tō te Atua māʻitiraʻa ia rātou nō te faʻatereraʻa ia ʻĪteraʻera i roto i te tahi faʻatereraʻa niuhia e niʻa i te Atua, ʻua hahaʻi ʻē teie mau ariʻi. E tē ʻite ra ia tātou i te toparaʻa mai te faʻautuʻaraʻa i niʻa iho i teie mau ariʻi, hau atu i niʻa iho i teie ariʻi ia Manate. Nō te mea, ʻo Manate, e tamaiti ʻo Manate nā Tetetia. Te oraraʻa o Tetetia, 10, e ʻua te ʻino tei ravehia e te metua tāne, taeraʻa mai te manaraʻa mai te tamaiti ia Manate, ʻua peʻe atoʻa Manate i te peʻeraʻa a Tetetia. Teie nei, e aha paʻi te mea tā tātou e nehenehe e hohora atu ai, ʻia hau atu i te mea tā tātou e manaʻo ra. Mai te peu ē ʻua rave mai te metua tāne i te fifi i mua i te aro o te nūnaʻa, e ʻua pohe te metua tāne, ʻua tiʻa mai te tamaiti, e teie ia tā te tamaiti e peʻe nei i te ʻēʻa o te metua tāne. ʻOno nei paʻi tātou, te Atua paʻi. Te Atua i roto i tōna taʻatoʻaraʻa ʻo tei hinaʻaro e ʻimi i te maitaʻi nō tōna nūnaʻa, e teie aʻe paʻi ia te faʻahoʻiraʻa tā tōna nūnaʻa i teie mau ariʻi, ʻo tāna iho i tiʻaturi, e riro teie mau ariʻi i te arataʻi i tōna nūnaʻa i te ʻēʻa maitaʻi. E hōʻē atoʻa ia huru, hōʻē atoʻa ia huru e tātou i teie mahana. Mai te peu ē tātou i teie mahana, ʻia ʻore tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau i pāpaʻihia. Nō te mea te parau i pāpaʻihia, e ʻere ia i te parau noa nō te reira mau tātou tei faʻahiti i roto i te parau nā te Atua. E iʻoa rā nō Ietu. Mai tā tātou i paraparau i te ʻōmuaraʻa o tā tātou paraparauraʻa i te poʻipoʻi, i roto i terā manaʻo tā Ruta e pāpaʻi ra, i roto i te Ruta i te pene 24, i te ʻīrava 44. ʻUa oti hoʻi te parau, i te pāpaʻihia te parau nōʻu, i roto i te ture a Mōte, i parau nā hea i te ture a Mōte, terā ia nā puta e pae, i roto i te mau perofeta, te taʻatoʻaraʻa o te mau perofeta ʻo tei faʻahiti i tōʻu iʻoa, e i roto i te mau taramo. Nehenehe ia tātou ʻia parau ē, mai roto mai te puta Tenete, e tae noa atu i te puta hopeʻa a te perofeta Marati, e parau ana nō Ietu tō roto, ʻere? Tē hinaʻaro nei te haʻapiʻiraʻa i teie mahana, i te faʻatutunu i tō tātou manaʻo, i niʻa iho ia Ietu, e te tumu noa, te tumu hōʻē noa te reira, nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, e ʻaita atu ai. Nehenehe, te taeaʻe Fredo, te parau paʻi nō te ʻāfaʻi-tītī-raʻa o ʻĪteraʻera, ē? Mai Papuronia. E ʻere hoʻi nō te taime mātāmua, ʻere? ʻA tahi raveraʻa, ʻa piti ā raveraʻa, ʻa toru ā raveraʻa, ʻere? ʻĀfaʻi-tītī-raʻahia, e ʻaita ia haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai, vāhi maitaʻi mai roto atu teie mau ʻohipa ʻino o tei ravehia e ʻĪteraʻera, nō te mea, ʻia hiʻo mai tāua te faʻahitiraʻa a Ieremia i te pene 25, mai te ʻīrava 6 tae atu i te ʻīrava 9. Jérémie chapitre 25, du verset 6 jusqu'au verset 9. E tē nā ʻō ra ʻo Ieremia, E ʻeiaha e peʻe haere i te mau atua ʻē, i te tāviniraʻa atu ia rātou, e te haʻamoriraʻa atu ia rātou, ʻeiaha e faʻaʻoʻo mai iāʻu ʻia riri tā tō ʻoutou rima e rave na, e ʻore hoʻi au e rave ʻino noa atu ia ʻoutou, ʻīrava 7. ʻAita rā ʻoutou i faʻaroʻo mai iāʻu, e tē nā reira mai ra Iehova, ʻia faʻaʻoʻo mai ʻoutou iāʻu i tā tō ʻoutou rima e rave ra, e ʻia ʻino atu ʻoutou, ʻīrava 8, e teie nei, tē nā ʻō mai ra Iehova Tāpaota ra, nō te mea, ʻaita ʻoutou i faʻaroʻo mai i tāʻu nei parau, ʻīrava 9, inaha, e tono vau i te veʻa e arataʻi mai i te mau fētiʻi atoʻa i te pae i te ʻapatoʻerau ra, e tē nā reira mai ra Iehova, e tāʻu tāvini atoʻa i te ariʻi o Papuronia, ia Nepukaneta e arataʻi mai au ia rātou e rave i teie nei fenua, e te taʻata atoʻa nō teie nei fenua, e teie atoʻa nei mau fenua, e ʻati noa aʻe, e mourohia rātou e au, e faʻariro hoʻi ia rātou ei maereraʻa, ei tāhitohitoraʻa, e ʻia ano roa atu teie nūnaʻa nei. Te taeaʻe Alfredo, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa mai roto mai i teie parau tohu tā Ieremia? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te oraraʻa paʻi, te taʻata paʻi, ʻia ʻore paʻi ʻia tātarahapa i mua i te Atua i roto i te mau fifi o tei orahia. ʻO ʻĪteraʻera, i roto i te mau faʻaararaʻa a te Atua, ʻaita hoʻi ʻĪteraʻera i tātarahapa noa aʻe i te Atua. Teie nei, ʻua rave te Atua i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, mea nā roto i teie oraraʻa, te parau te faʻatītīraʻa, tā tātou i ʻite mai i roto hoʻi i teie hiʻoraʻa, ʻua ravehia mai teie taʻata, ʻo Papuronia, e hau atu ā Nepukaneta, tei faʻatere ra i terā ra tau. ʻOia aʻe te nehenehe, te parau e haʻaferuri. Nā roto i tāna mau faʻatereraʻa, e ʻere hoʻi te ariʻi maitaʻi teie ariʻi, e haʻaferuriraʻa i te mau taʻata ʻia nehenehe rātou ʻia hoʻi i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, parau mau i teie mahana ʻia fifi tātou, ʻia fifi kinaʻe te taʻata, i teie nei, e hoʻi hoʻi te tahi o te mau taʻata i te taʻata ra. Mai te parau mau e hoʻi i te Atua ra. Nō te mea i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a Ieremia i roto i te pene 3, nō te mea tē hinaʻaro ra paʻi ʻo Ieremia e hōroʻa i terā parau e tātarahapa, e hoʻi mai. Hoʻi mai paʻi iāna ra. Teie rā, tē taʻa ra ia tātou i roto i te faʻahitiraʻa tā Ieremia, nō te mea rā, ʻaita rātou i haʻapaʻo, ʻaita rātou i faʻaroʻo, e ʻua faʻaʻoʻo rātou i te Atua, e rave mai hoʻi te Atua. E ʻaita te Atua e tāʻiri faʻahou mai terā i tāʻiriraʻahia e te Atua i te tahi o te mau taʻata i te anotau o Mōte i te mētēpara. ʻUa rave rā te Atua, mea nā roto i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, nā te hōʻē nuʻu nō rāpae, nā te mau faʻatereraʻa nō rāpae e arataʻi ia rātou, i roto i te reira fenua ʻia nehenehe, te parau nō te hiʻoraʻa faʻahou ai e ʻahari paʻi haʻapaʻo i tā te Atua parau, i te pae roahia i terā fifi. Mai te reira atoʻa te taʻata i teie mahana. E tae roa hoʻi, e topa roa atu i roto i te fifi, e riro nei nā ʻoe feruri e paʻi. ʻAri hoʻi vaʻe noa i ʻō i te Atua ra, ʻaita i topa i roto i te fifi. Nō teie nei, e tē taʻa ra ia tātou, ʻua rave mai te Atua i te, tā tātou e tuatāpaparaʻa i roto i te puta Taniera, te parau nō Nepukaneta. Papi Willie, te tahi ā hiʻoraʻa. I roto i te mau Ariʻi 2, te pene 24, i te ʻīrava 18, tae atu i te ʻīrava 20, tei te matahiti 41 te Zedekia i ariʻi ai ʻoia, 10 ōna matahiti, hōʻē tiʻahapa i te ariʻiraʻa i Ierutarema, Hamutaia te iʻoa, Hamutala te iʻoa o tōna metua vahine, e tamahine nā Ieremia i Ripena, e ʻua rave ʻoia i te parau ʻino i te aro o Iehova, mai tā Iehoiakima atoʻa i rave. E tē vai ra hoʻi te riri o Iehova i Ierutarema ia Iuta, e moʻe ʻē atu ra rātou iāna, ʻōrure aʻera Zedekia i te hau te ariʻi ia Papuronia. E aha paʻi te tahi haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te tahi hiʻoraʻa o tē nehenehe e tāpeʻa mai mai roto atu teie taiʻoraʻa tā tāua Papi Willie i teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i teie manaʻo nei. ʻAita manaʻo, ʻaita mea maitaʻi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai mai roto mai teie mau ariʻi. ʻO te mea, te tiʻaturiraʻa, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou ē, te Atua i ariʻi ai i te mau ariʻi. Te Atua i tāvana ai i te mau tāvana. Mai te peu ē teie ariʻi mai tā tātou i paraparau na. E mau ariʻi teie ʻo tā te Atua i hinaʻaro, ʻia arataʻi maitaʻihia tōna nūnaʻa. E ʻia tae anaʻe i te tahi faito, ʻua moʻehia ia rātou te Atua, nā te Atua i faʻaʻuta ia rātou i niʻa iho i te tiʻaraʻa ariʻi. ʻUa moʻehia ia rātou te Atua, teie nei, e aha ia te mea e ʻite moʻehia ia rātou, maoti rā, ʻo terā mea e vai ra i roto i tō rātou ʻāʻau. Nā te reira mea i faʻatupu te tahi manaʻo i roto i te Atua, nō te ʻāfaʻi mai i te tahi ariʻi taʻa ʻē, e ʻere nō teie fenua nō Ierutarema, e ariʻi taʻa ʻē rā nō rāpaeʻau mai. Teie nei, mai te peu ē, e hiʻo tātou i te ātearaʻa, mai te fenua ʻĪteraʻera e tae mai te fenua ʻĪrātia i teie mahana. E te fenua paʻi ia i faʻahitihia i teie mahana, ʻāreʻa i te reira tau ra, ʻua faʻahitihia ia e te parau nō Paparonia. Teie nei, e tau hānere kirometera e tae ai i te reira vairaʻa. Teie nei, nā hea e nehenehe ai te Atua ʻia faʻatupu i te hōʻē ʻohipa mai te reira te huru, e ʻo te ʻohipa mai ʻo tei tupu, maoti rā, ʻo te parauraʻa i te ariʻi Nepukaneta, ʻia pou Ierutarema, e ʻia haʻamou, ʻia ʻāfaʻi mai terā mau taʻata i Ierutarema, i parahi ra i Ierutarema, i Paparonia, nō te faʻaʻiteraʻa i te fifi o tā rātou i rave, ʻo rātou i peʻe tāmau i tō rātou mau arataʻi, e ʻo tē ʻore e te mau arataʻi e haʻamau faʻahouhia, i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā, i niʻa iho i te tiʻaturiraʻa tā te Atua i hōroʻa ia rātou. Te taeaʻe Fredo, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻEre, tē faʻahiti ra Ietu i te Mataio te pene 11, ʻīrava 30. ʻEre, tē ani manihini nei Ietu i te mau taʻata atoʻa ʻia haere mai iāna ra, nāna e amo i tō tātou tuto. ʻEre, teie nei, ʻia nehenehe paʻi teie mea ʻia faʻatupuhia, taeaʻe Fredo, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē faʻahiti ra ʻo Tamuera, Tamuera 1, te pene 3, pene 2, ʻīrava 30. Tamuera 1, pene 2, ʻīrava 30. E tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e teie nei, tē nā ʻō mai ra te Atua o ʻĪteraʻera ra, ʻo Iehova, i parau ai hoʻi au ē, nā tō ʻoe ʻutuāfare, e te ʻutuāfare o te metua e rave i te tōroʻa i mua iāʻu e a muri noa atu, e teie nei, tē parau mai ra Iehova ē, ʻeiaha roa ia ʻo tei faʻatura mai iāʻu ra, ʻo tāʻu ia e faʻatura atu, ʻāreʻa tei vahavaha mai iāʻu ra, e vahavaha ia rātou iho. ʻEre? Te mea nā ʻō tā tātou e tāpeʻa mai mai roto atu te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tei faʻatura mai iāʻu ra, ʻo tāʻu ia e faʻatura atu. ʻEre? E te mea ia tā Taniera, e tae noa atu tōna mau hoa, i rave mai roto atu teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi nō te faʻaʻiteraʻa i te mana faʻatere o te Atua i roto i te nūnaʻa, ʻeiaha noa i Ierutarema anaʻe, i rāpaeʻau atoʻa rā, tae noa atu i Paparonia, nō te faʻaʻiteraʻa ē tē vai nei te Atua, e nā te Atua e tiʻaʻau nei te mau mea atoʻa. ʻOia, mea faufaʻa te parau nō te faʻaturaraʻa i te Atua i roto i te oraraʻa. Nō te parau ra, e nō te tahi mea, e manaʻo noa te taʻata, e tuʻu noa tātou i te taʻata nō te arataʻiraʻa paʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, mea ʻaita rā e faʻatura ra i te Atua. Mea ʻī nei, teie nā taureʻareʻa ʻāpī, ʻua hiʻoraʻa nehenehe roa tō rātou, nō te mea, i roto i tō rātou oraraʻa, noa atu ā te fifi e tupu ra, mai terā parau nō te faʻatura. ʻAita te reira mea e moʻehia ia rātou. ʻO tā tātou e ʻite ra hoʻi te oraraʻa, tō rātou oraraʻa, nō te aha, nō te mea, e te parau ra tā ʻoe ʻīrava i taiʻo mai ra, e faʻatura tātou i te Atua, e faʻatura atoʻa mai te Atua i tō tātou tiʻamāraʻa. E hau atu ai tō tātou tiʻamāraʻa, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou mau pāpūraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Parau mau i roto i teie mahana, mea ʻite te parau ra te faʻatura i te faʻahouhia ra. Tae noa atu i te parau ē, te ʻoreraʻa o te taʻata e faʻatura i te Atua, ʻaita atoʻa e faʻatura faʻahouhia ra te mau metua tāne, metua vahine. E tē ʻite ra tātou i te fifi, ʻaita hoʻi ia te ʻohipa e tupu ra i roto i te anotau o Taniera. Te ao o tā tātou e ora nei, ā? Nō reira, māuruuru ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, ʻo tē mātaʻitaʻi mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ananahi tātou fārerei faʻahou ai, nō te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Māuruuru tō mātou Atua nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia nehenehe mātou ʻia araara maitaʻi, ʻia ʻite maitaʻi, e aha mau tō ʻoe hinaʻaro, mai roto atu tā ʻoe parau, e tō mātou Atua, ʻia nehenehe mātou ʻia mau teie parau i roto i tō mātou ʻāʻau, ʻia ʻore mātou ʻia harahia, mai tā Tāvita i faʻahiti i te Taramo 119. Nō reira tō mātou Atua, teie tā mātou pure, faʻaʻore mai tā mātou hara, e ani atu mātou te reira i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.